Ok, ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no yog Hmoob tos Hmoob na. Hnub no yog vas thib 9 lub nim no 10 hli ntuj na. Hmoob tos Hmoob tawm tuaj rau saum no yuav tuaj hais ob peb lo lus nim no xa mus rau tus muam Nkauj Lug no na. Ok, ces yog nej leej twg hnov lawm no los ho pab muab tshoov rau saum nruab ntug kom ho mus txog rau tus muam Nkauj Lug thiab. Ok, hnub no mas muam Nkauj Lug na, ntawm no yog Hmoob tos Hmoob, koj txawm ntub ntub Hmoob tos Hmoob los Hmoob tos Hmoob tseem sij tuaj tuav koj lub npe thiab yog. Es thov koj txawm ntub ib txhia los tseg ib txhia thiab, qee yam Hmoob tos Hmoob cov lus kuj yog muaj cov lus zoo rau koj thiab no na. Ok, mas yog li no hnub no kuv kuj hnov nim no koj neeg muab tshoov koj niam cov lus rau saum nruab ntug saum no, kuv kuj hnov koj niam tuaj tham ib sob lus es kom nim no Aib Hmoob Pha La Vej ho tso koj tseg thiab tsis txhob tuaj hais txog koj lawm. Es kuv nim no hais rau koj tus nim no ua muam Nkauj Lug hais tias tej lus koj mus sau sau tso comment rau tom nim no luag tej channel, ces nim no kuv xav thov kom koj tso tseg thiab. Ib yam li koj pom nim no Mary Lee lawv mus comment rau tom tej, koj twb ho chim siab ne, koj twb mus cem lawv thiab ne. Ces yog yus paub hais tias luag tuaj ua rau yus, luag tuaj mus comment yus twb mob siab, ces yuav tau paub hais tias yog yus mus comment li ntawd ces yuav mob tus tod siab thiab lawv yuav tsis mob Aib Pha La Vej, tab sis Aib Pha La Vej npau taws ces nws txhob txwm ua rau koj los kuj ua tau ib yam nkaus li thiab na. Peb cov txiv neej mas hais qhov mob siab xwb mas peb tsis mob siab na, tab sis koj yog tus sij ua rau luag ces luag muab koj lub qe coj los hais, luag txhob txwm muab koj coj los txob thuam rau saum lub ntuj online saum no na. Ok, mas yog li ntawd kuv hais rau koj tus nim no ua muam Nkauj Lug tias koj niam yeej tuaj hais txog koj lub neej me ntsis es xav thov kom txhob hais koj lawm. Ces yog li no peb kuj yuav tsis hais koj, kuv los kuv kuj yuav tsis hais koj. Tab sis qhov tsis zoo mas koj niam tuaj hais ntawd mas, qhov tsis zoo mas kuv pom tau hais tias koj niam ho tuaj muab koj tus txiv nram ntej ntawd lub qe coj tuaj nthuav rau saum no no mas koj niam ua qhov no tsis yog lawm na. Ok, koj lub neej nram ntej, koj tus txiv nram ntej mas yuav nyiam zoo li cas los koj niam tsis necessary yuav muab tej no coj tuaj nthuav tawm rau saum huab cua saum no. Ces yog koj niam tuaj cheem, ces tuaj cheem zoo zoo hais txog sab seem ntawm koj thiab Aib Pha La Vej xwb, es tsis txhob tuaj muab tus vauv nram ntej na yuav coj tuaj nthuav rau saum huab cua saum no, qhov no yog ib qho tsis zoo. Tab sis txawm li cas los kav liam, rau qhov koj niam no tej zaum yog ib tug poj niam ces nws kuj xav tsis thoob thiab ces nws thiaj tau muab hais li ntawd. Luag tej lwm tus hnov mas kuv tsis paub na, tab sis yog kuv tus Hmoob tom Hmoob no hnov zoo li tej no ces kuv thwm tau hais tias koj niam no tuaj txhob txwm xuas ua kaj tuaj muab koj tus txiv nram ntej no, no coj tuaj rhuav rau saum no thiab xwb no na yog, mas qhov no tsis yog ib qho zoo na. Es kuv hais li no rau koj tus me ua muam Nkauj Lug, txawm kuv hais tau li no los koj niam hnov los txhob chim siab thiab, koj niam tuaj hais qhov no yeej tsis yog lawm no na. Ok, mas yog li no, hnub no muam Nkauj Lug, kuv hais rau koj hais tias, nim no koj yeej nim no tau ua rau Aib Pha La Vej no mob lub siab, chim lub siab lawm. Ces yog yus twb paub li no, yus xav avoid tej no tsis pub kom muaj no ces yus yeej paub hais tias yus yuav ua li cas thiaj tsis muaj tej no na. Ok, ces txawm hais tias Aib Pha La Vej no nws tau tuaj hais koj me ntsis, es no koj ho tau mus yaum tus ub tus no es yuav tuaj mus sib tshab sib ceg nyob rau saum no no los qhov ntawd koj yeej tau ua muaj tiag. Es kuv hais rau koj tus ua muam Nkauj Lug hais tias, Aib Pha La Vej tau hais koj qhov tsis zoo hais tias koj yus niag neeg phem phem quav, es zoo li tawb niag quav es tso tau tib tawb niag zuav zaws xwb no los txhob chim siab na, vim yus tau ua rau Aib Pha La Vej thiab ne. Ces koj nim no yus ua neeg nyob mas yus tsis txhob mus yaum luag tej lwm tus coj tuaj ua rau ib tug tib neeg na. Zoo li yav dhau los koj mus yaum, nim no koj mus tuaj muaj teeb meem rau tus muam Linda, ces koj mus tuaj kiag sab puag pem Lawv cov nyob pem qaum teb pem tuaj ua rau tus nram qab teb nram no no na. Ces txog qhov kawg ces yus tau txoj kev thuam thiab txoj kev phem ces yog yus tus kheej os. Kuv hais rau koj tus ua muam Nkauj Lug hais tias nyob li nim no tus uas nim no muam nej pheej muab hu tias maum awb maum awb na, tus ntawd los luag yog ib tug neeg zoo zoo nkauj na, luag yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, ces yog tias neeg zoo nkauj. Zoo li Mary Lee los yog ib tug neeg zoo nkauj na, ces yog tias zoo nkauj na. Ho zoo li tus muam Linda los nws yog ib tug neeg cev yog tias ntsej muag los zoo nkauj na, twb laus muaj hnub nyoog lawm los tseem zoo nkauj li ntawd ces poj niam ces tsuas zoo nkauj tau li ntawd xwb na. Ces yog yuav muab hais li no, ces kuv tus Hmoob tom Hmoob no hais li no los koj txhob tu siab os, koj txhob chim siab os. Yus lub ntsej lub muag, yus tus yeeb yam yam ntxwv tsis zoo li luag ces yus txhob mus rau tes thiab txhob mus nrog luag ib co neeg zoo li no. Yuav muaj, yus yuav mus nrog kiag ib pab tod, yus chim rau tus tom no ces yus mus nrog kiag ib pab tod, yus yuav tuaj xub tus tom no no ces txog qhov kawg ces luag muab yus thuam ua dog ua dig zoo li tawb niag quav twm xwb no ces yus zoo li tawb niag quav twm yus tseem mus thuam luag thiab no ces ua no ces sab sab rau yus na, tus muam Nkauj Lug na. Yus niam yus txiv yeej yug tau yus los zoo li koj hais mas koj muab koj tsom tsom rau saum no peb pom mas. Tab sis yus yeej yuav zoo yus, ho lawv los lawv yeej zoo lawv, tab sis yus zoo tsis cuag luag lawm ces luag cia li muab yus thuam ces mob mob tag kev na, tus muam Nkauj Lug. Ok, mas nej cov ua muam mas nej tsis txawj xav dab tsi, nej xav tias chim siab lawm ces zam tsis tau ces ua li xwb ntag. Yus yog neeg thiab yus ua ntag na, tab sis yus lub meej mom thiab yus tus yam ntxwv tib neeg tsis zoo li luag ces luag muaj muab qhov thuam thuam yus tag kev na, muam Nkauj Lug na, kuv hais rau koj na. Ok, mas kom nej paub li ntawd. Txij hnub no lawm tod ces kuv yuav, kuv xav kom koj na mus ua ib tug niam tsev zoo zoo rau koj tej me tub me nyuam, yuav li koj niam hais thiab. Kuv xav kom koj txav deb ntawm cov tib neeg phem. Yus mus nyob yus ntsiag twb to, mus ua ib tug niam tsev zoo rau yus tus niam tsev, rau yus tus, yus cov me nyuam, yus tej me tub me ntxhais. Es mus nyob no ces tu vaj tu tsev kom du lub lug. Yog ho yus ho tham leej twg, leej twg xav tuaj, xav nrog yus ua lub neej, lawv tuaj saib kiag yus, yus tu vaj tsev du lub lug, yus teeb khoom muaj lab biaj organize rau hauv yus lub vaj lub tsev. Tus txiv neej ntawd luag yog tias luag tsis yog tus neeg zoo ces luag tuaj pom kiag koj xwb ces koj tu koj lub vaj lub tsev, koj organize everything, nyob muaj chaw txawb chaw rau ces luag twb ntshai koj lawm na, muam Nkauj Lug na. Peb cov txiv neej mas yog hais tias peb tuaj txog ntua peb yog ib tug neeg zoo na, es peb yuav nrhiav ib tug poj niam kom los tab lub cuab lub yig, yog ib tug neeg zoo es los tu lub vaj lub tsev, pab tu lub vaj lub tsev thiab na. Ces yog peb tuaj txog ntua es koj lub vaj lub tsev sim neej no khaub ncaws nyob puag hauv qab sofa ho puv ntia ntawm tej ho koj twb taig puv tom xeej xwb ces kuv hais koj tias cov poj niam zoo li no peb tsis yuav na, kuv hais koj na. Ces yog tus tuaj yuav los yuav koj ces nws xuab ib yam nkaus li koj thiab no na. Ces luag thiaj los nkag rau koj es los ua lub neej xwb. Yog hais tias luag tus txiv neej luag yog cov niag khib khib nyiab es tuaj txog saib pom koj hais tias koj tu koj tej vaj tej tsev mas du lub lug ho, txawb rooj txawb tog mas, nim no organize tu huv si mas, yog tus txiv neej ntawm ntawd nws tsis yog ib tug txiv neej tsheej haj ces kuv hais koj tias lawv ntshai kiag koj lawm ntag. Lawv ntshai kiag koj hauv lawv lub hlwb ces lawv yeej xav tias, aib pog no tu vaj tu tsev zoo heev, xyov kuv puas yuav nrog nws ua tau neej ne, tsam me ntsis kuv los nyob ces kuv ho ua tsis haum nws vaj no na. Peb cov txiv neej mas peb, kuv tsis paub luag lwm tus na, tab sis kuv tus Hmoob tom Hmoob no ces kuv zoo li ntawd na. Tus muam Nkauj Lug na, zoo siab na kwv tij thiab tus muam na, neb tuaj txog ntawm no thiab, zoo siab ntau neb tuaj koom kuv thiab. Ces muam Nkauj Lug, kuv hais rau koj, yog yus tsis zoo nkauj npaum li luag, yus txhob mus twv luag. Yus tsis muaj lub neej, yus txhob mus twv nrog tus muaj lub neej. Yus ob leeg tsis muaj lub neej los yog yus twb zoo nkauj tsis npaum li luag, ces yus tsis txhob mus twv li ub li no thiab. Puas tsav yam yus yog tus swb tag nrho lawm. Kev zoo nkauj los luag zoo tshaj yus lawm, ho luag tus muaj lub neej los luag muaj lub neej nyob rau ntawd lawm, ces luag yeej tsis xav nrog koj sib cav sib ceg li os. Koj tsis muaj lub neej lawm mas peb yeej zam zam koj, tib neeg yeej zam zam koj, tsis xav hais qhov phem rau koj, tab sis koj mus ua ne, koj mus ua rau luag ne, ces ntab ntxawm lawv xav muab yus luam ces lawv luam yus xwb, mas ua neeg nyob yuav tau paub thiab. Kuv yeej paub hais tias txog tij koj niam tuaj cheem koj ib ob zaug no ces koj tsam puav mas koj yeej yog ib tug ntxhais tawv ncauj thiab os yom, tsis mloog xaiv tsis mloog lus thiab. Ces no koj niam thiaj tuaj cheem cheem koj li no. Mas yog li no, kuv xav kom koj txij hnub no lawm tod koj tau txav deb ntawm cov neeg phem. Nyob li hais deb hais ze zoo ib yam li koj tus phab ej khib nyiab ne los koj yuav tau txav deb ntawm nws, rau qhov tias koj tus phab ej khib nyiab no nws tsis yog ib tug neeg lub siab zoo na, kuv hais rau koj na, ok. Ntshe koj thiaj pom tias nws zoo no xwb lauj, tab sis neeg nyob saum huab cua saum no pom tau hais tias koj tus phab ej khib nyiab no nws tsis yog ib tug neeg zoo, nws yog ib tug neeg nrhiav nrhiav tswv yim coj pais ua YouTube rau nws ces nws xab xab npas ham nrhiav nrhiav teeb meem nyob rau saum huab cua saum no, ok. Mas muaj ib hnub twg thaum twg kuv khoom mas kuv yuav tuaj hais ib sob rau nws hais tias nws muaj xaiv muaj lus rau saum huab cua saum no rau tsawg leej tsawg leej mas nej yuav hnov na, ok. Kuv mas kuv ib txwm tsis tau nrog lawv ua, tab sis kuv hnov tau tias nws muaj yeeb ncuab pes tsawg leej pes tsawg leej rau saum no, kuv mam li tuaj hais tus number ntawd rau nej paub, ok. Nyob zoo na, tus me muam Hmoob Vaj na, koj tuaj no koj sau ntawv rau kuv tab sis kuv yuav tsis hais koj lub npe ces kuv pom koj tej lus koj sau no, ok. Es kuv hais rau koj hais tias yus tsis muaj lub neej nrog luag lawm ces yuav tau zam zam tag kev na. Koj tsis zam lawv ces lawv haj yam tsis zam koj na. Kuv hais rau nej cov poj niam, peb cov txiv neej no zoo ib yam nkaus thiab. Es nej cov poj niam mas yog nej tau sib thuam mas nej tseem thuam mob tshaj hnyav tshaj li peb cov txiv neej thiab. Ces yog luag tus muaj lub neej ntawd luag thuam koj ces koj mloog tsis taus li na, tus muam Nkauj Lug na. Koj mus ua rau luag lawm ces luag thuam koj ces tiam neej no ces lawv tsis tseg koj ib qho dab tsi li, lawv hais kom kawg kheej kawg hauv lawv lub hlwb tha tuaj rau koj li os. Ces hais kom koj lub koob lub meej haj yam phem, lawv paub hais tias koj ua yam twg yam twg tsis zoo dhau los ces lawv lub zus muab coj los nthuav kom tag nrho li na. Es kuv hais rau koj ua muam Nkauj Lug li ntawd, es txij hnub no lawm tod tig siab hlo, es txav deb deb ntawm cov neeg hais tias nyob saum no muaj muaj teeb meem na. Ces kuv hais rau koj hais tias nim no cov muam nyob pem qaum teb koj mus nrog lawv es lawv kom koj txib txib kom koj tuaj ua hauj lwm, es kom koj tuaj kaw no li nram no cov lus na. Cov ntawd ces kuv hais koj tias lawv yeej ib txwm sib sib ceg saum no lawv thev thev mob los. Mas yog koj mus rau tes nrog lawv ces nim no luag cov sab tod luag yuav nim no muab koj xyuas xwb na, kev rho nplawm nplawm koj xwb ntag, lawv tsis nplawm cov ntawd na. Lawv xyuas koj xwb ntag na. Kuv hais rau koj kom koj, yus yog ib tug poj niam ib txhais yim neej yam li ua li luag tej hais os, yus nim no zoo li yus yog tus neeg es muaj ib sab taw xwb na, es tshuav ib sab taw sawv ntsug xwb, tsis muaj ib sab taw lawm. Ces yog li no yuav tau nyob yus tus tus nyob zoo zoo, tu vaj tu tsev ua hauj lwm los rov los txog vaj txog tsev, tu tej vaj tsev kom du lub lug, ua ib tug niam tsev zoo rau yus cov me nyuam, kom yus cov me nyuam pom tau hais tias, o, peb niam no kuj yog ib tug neeg zoo thiab. Txawm hais tias peb txiv thiab peb niam tsis sib yuav lawm los peb niam kuj tseem handle tau thiab tseem txhawb tau rau peb thiab. Es peb yuav tau ua kom zoo raws li peb niam lub siab nyiam thiab no na, ok. Zoo siab tus me muam tim Nplog teb na, koj tab tom khiav khiav tuaj txog no thiab, ua tsaug ntau na. Yog li no, mus nkauj lug os, kuv cov lus no mas txawm hais tias kuv hais tau tej lo ib nyuag siab zog los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab na, ok. Ces yog li no ces kuv hais rau koj hais tias txawm Aib Pha La Vej tau hais los puav siab siab rau koj lawm los yog ib tug neeg ntseeg yeej zam tau txim rau koj na, ok. Es koj ho tau hais tej yam tsis zoo rau yawg lawm los yawg yeej zam tau txim rau koj thiab. Es neb yuav tau sib zam mus. Ib tug neeg, txiv neej tuaj nrog ib tug poj niam sib ceg mas peb yeej tsis kam nrog tus poj niam ntawd sib ceg na, ok. Peb cov nyob coob coob saum no mas feem ntau mas peb tsis zoo li koj tus phaj khib nyiab na, poj niam los lub zus nrog sib ceg na, ok. Peb yog txiv neej na, yog tias hais los hais npau npau nyuag do pes dig ib yam li kuv tuaj nrog koj tso tso dag tso luag xwb os, yuav kom kuv mus deb tshaj ntawd kuv tsis mus na, mus nkauj lug na, ok. Ua heev rau koj. Es yog li no, yus niam yus txiv yeej yug tau yus los zoo kawg ua li lawv hais qav kawg tes taw tas li ntawd. Ces yus tsis txhob mus thuam ib tug, nej cov poj niam mas nej tseem sib thuam heev tshaj li cov txiv neej na, yog vim li cas na kuv tsis to taub nej na. Nej zoo ib yam xwb, nej muaj tib daig nqaij hauv ob ceg los muaj tib daig, tab sis nej tseem mus cem lawv daim nqaij hauv ob ceg thiab. Rog los yus rog ib yam, tab sis yus tseem mus cem tus tod rog thiab. Thiab ces ua no ces luag pom tau tias yus niag twb rog luaj thiab ces yus tseem mus hais li ntawd rau luag thiab. Yus niag twb tsis zoo nkauj npaum luag thiab ces yus tseem mus cem tias luag dab tuag thiab no thiab ces ua no ces lawv muab yus thuam thuam ces ua mus ua los ces yus cia li poob poob tsim na, tus me muam Nkauj Lug na, ok. Kuv hais rau koj, no, hnub no ces cov muam no nej tuaj saum no ces nej tuaj ntawm no kuv yeej pom nej na, ok. Kuv tuaj hais ib qho pais pais taub li no rau tus muam Nkauj Lug xwb. No kuv lub niag tsheb muaj ntsis ntshoo ces tej zaum nej yuav hnov nrov rij rij rej rej, hnov nrov tsis zoo los nej ua siab ntev na. Es yog leej twg hnov no los ho pab muab tshoom mus kom txog tus muam Nkauj Lug, es lam khaws kuv tej lus no thiab, es yuav tau mus ua ib tug niam tsev zoo nyob ntsiag to. Es yog tawm tuaj rau saum YouTube no los tawm yam zoo lawm xwb, ok. Tawm yam zoo xwb tsis txhob tawm yam phem lawm. Es yuav tau mus ua ib tug niam zoo rau yus tej tub me nyuam, mus tu lub vaj lub tsev, yus txawm xauj vaj xauj tsev nyob xwb los yuav tau tu vaj tu tsev kom zoo xoom khuam. Tus txiv neej twg yuav nkag los nyob yus lub neej mas nws tsis meet yus qhov standard na, ces yus yeej tsis kam yuav nws li. Yus nyob yus niag khib khib nyiab tab sis yus ho xav mus tau tus txiv neej kom muaj muaj meej mom no ces kuv hais koj tias tsis muaj leej twg yuav yus na. Lawv ntsia yus xwb ces lawv paub hais tias yus mus handle tsis tau luag lub cuab lub yig lawm na, Muam Nkauj Lug, kuv hais rau koj na. Mas yus xav nrhiav tus txiv neej kom meet yus qhov standard ntawd mas yuav tau ua kom yus meet lawv qhov standard thiab os. Yog tias koj twb tsis meet lawv qhov standard ces lawv tsim neej no lawv tsis yuav koj li. Txawm hais tias ua nkauj ua nraug zoo npaum cas los lawv lam ua tsuav ntsuag ua si xwb no na. Es yus lub meej mom, yus xav nrhiav tus muaj meej mom npaum li ntawd tab sis yus lub meej mom mus tsis txog rau luag na, ces sim neej no yus tsis tau luag ib sim neej li na. Yus yeej tsis tau tus raws li yus lub siab xav li. Ces yuav tau mus txog qhov kawg ces yuav tau mus tau ib tug niag khib khib nyiab li yus thiab no. Ob leeg khib nyiab mas thiaj nyob tau ua ke na. Ho ib tug nyiam zoo ib tug khib nyiab mas kuv hais nej tias nyob tsis tau ua ke ib sim neej li na. Nyob zoo li koj cov me nyuam ib tug nyiam nyiam huv, ib tug nyiam zoo, ho ib tug tsis nyiam zoo no ces twb nyob tsis haum ua ke ne. Es kuv hais li ntawd rau koj Muam Nkauj Lug. Ces yus ua ib tug niam tsev no, yus plam ib zaug neej li koj lawm ces yuav tau tu vaj tu tsev kom zoo xoom khuam. No xauj vaj xauj tsev nyob xwb los yuav tsum organize everything. Es ua ib tug niam tsev zoo rau yus tej me nyuam, yus monitor yus tej me nyuam, tus twg ua tsis zoo yus tseem qhuab yuav qhia rau lawv. Es yus es tseem yog tus mus ua tus niag laib niag cuag ho yus cov me nyuam mas niaj hnub cheem yus no ces nej ua li no mas tsis yog na. Tsis yog tsis zoo li na. Yus twb yog ib tug no model rau yus tej me tub me nyuam na, es yus tseem mus Txog qhov kawg yus cov me nyuam tseem yog cov los qhuab qhia yus no ces nws tsis yog lawm na, nws tsis right na, ok. Es nej cov poj niam mas nej tau nyob tus tuam, tus txiv neej yuav yuav nej mas lawv yeej txawj txawj tuaj nrhiav nej li na, ok. Tsis yog hais tias nej yuav muab nej a nauj rau saum huab cua es luag thiaj tuaj nrhiav nej na. Nej nyob zoo zoo, nej yog ib tug poj niam nyob tus tus tiag tiag mas nim no peb cov txiv neej mas peb tsis yog lam tau lam yuav poj niam os. Nej hais tias nej xaiv xaiv peb los peb yeej xaiv nej kawg na. Zoo li kuv tus Hmoob tom Hmoob no yog kuv tuaj ntsia kiag koj lub vaj lub tsev tib lwm xwb ces kuv yeej paub tias ua ib pog no zoo no xwb ces ntshe yuav tsis khwv lawm no lawm os na. Kuv txawm nyob nram qab choj xwb los kuv lub vaj lub tsev nram qab choj kuv yeej tau tu du lug na, ok. Es nim no hnub no Hmoob tom Hmoob tuaj hais ib sob lus li no, paiv taub li no xa mus rau tus maum Nkauj Lug xwb. Yog nej hnov lawm no los ho xa mus rau tus maum Nkauj Lug kom nws ho hnov thiab. Es maum Nkauj Lug, koj txhob xav hais tias ua cas kuv twb tsis kom nws tuaj qhuab ntuas kuv, cas nws tuaj qhuab ntuas kuv, nws tsis yog kuv niam kuv txiv no na. Txhob xav li no na, ok. Yog muab hais mas, muab hais ib qho na, yog hais tias kuv tuaj pom koj tas na, es kuv niag laus li no lawm los, qhov hais li no mas thov txhob siab koj na. Qhov hais tias kuv yuav sau nrog koj ua kuv lub neej na, ces tej zaum kuv twb tsis tau kam thiab no thiab na, ok. Kuv niag laus tsw ntshiab lawm tab sis tej zaum kuv tseem tsis tau kam thiab no na. Kuv ntsia the way koj hnav khaub ncaws, kuv ntsia the way koj tu koj tus kheej xwb ces kuv twb paub hais tias koj tus neeg zoo li cas lawm no, ok. Nws tsis yog hais tias yuav kom mev kam li kom zoo nkauj, tab sis kuv ntsia the way koj hnav khaub ncaws, kuv ntsia the way koj rau, koj nkawm khau xwb ces kuv twb paub hais tias koj yog tus neeg zoo li cas. Kuv ntsia the way tias koj yuav mus ua hauj lwm, koj tu koj cov plaub hau zoo li cas xwb ces kuv twb paub hais tias koj tus neeg zoo li cas lawm ces koj twb nyob tsis tau hauv kuv lub neej lawm no na, tus maum Nkauj Lug na. Hais lo lus no thov txhob siab koj na, ok. Hnub no ces kuv tuaj hais li no xwb. Ib tsoom phooj ywg yog nej hnov no ces pab muab xa mus rau kom txog tus maum Nkauj Lug. Maum Nkauj Lug, yog kuv cov lus no tuaj txog koj no los qee yam kuv hais tau zoo no los koj ho khaws coj pab ua koj lub neej thiab, ok. No tsis txhob muaj drama lawm. Txoj kev nej tuaj drama saum no nej tab tom tuaj ua ib txoj kev tsis zoo thiab tab tom tuaj nthuav koj lub qe thiab ua kom luag tej ntshai yus xwb no na. Luag tus neeg zoo luag xav yuav yus los lawv ntshai yus lawm, rau qhov koj muaj cov ncauj lus phem phem nyob rau saum no ces luag ntshai koj lawm no na, ok. Es luag yuav koj los luag yeej tej nkaus tej kham seb luag yuav txiav txim li cas no na, ok. Li ntawd xwb na maum Nkauj Lug na. Es hnov lawm no ces thov zam lub txheej pub rau koj tus tij laug Hmoob tom Hmoob no thiab na, ok. Li ntawd xwb cov muam thiab cov kwv tij nej nyob saum no peb mam sib ntsib dua na, ok. Noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.